һәр кем талантлы. Табигатьтән бирелгән һәләтте асырга гына кирәк. Таланттар йондоҙлоғо конкурсы хәҙер бар республиканан һәләтле ҡыҙҙар малайҙарҙы ғына түгел, ә йәштәрҙе лә үҙенә эйә. Эйе, таланттар йондоҙлоғо ҙурая, киңәйә. Номинациялары күбәйҙе. Хатта мәғариф буйынса айырым конкурс ойошторола. Шулай уҡ йыр, бейеү, дизайн, ишаралап йырлау, нәфис һүҙ оҫталығы һәм башҡалары. Үҙен менән таныштырып кит. Меня Алтынай зовут. 3 ҡыҙыҡай килде, 2 малай килде. Беҙ йырланыҡ Катюша. Беҙ Уфала булдыҡ, беренсе тапҡыр булдыҡ. Выходила, Петя заводила, про сырного сверза варла, про того, кого любила, про того, кого берегла. Иҫегеҙгә төшөрөп бөтәйек. Таланттар йондоҙлоғо бәйгеһен баш ҡалабыҙ Өфөлә Әсәй йөрәге төбәк йәмәғәт ойошмаһы уҙғара. Конкурс йыл башында уҡ старталды. Бөтәһе 240 ғариза килде. Уларҙы билдәле жюри, профессионалдар баһалай. Тәүге тур Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы сәхнәһендә үтә. Әлбиттә, минең төрлө конкурстарда жюри булганым бар, әммә таланттар йондоҙлоғо конкурсында мин тәүге тапҡыр хайран ҡалып ултырам, сөнки ошо мөмкинлектәре сикләнгән балалар бик ныҡ талантлы икән. Улар сәхнәгә сығып юғалып ҡалмайҙар, улар шиғыр уҡыһалар, шиғырҙы шул тиклем еренә еткеҙеп уҡыйҙар, ә темалары шул тиклем ныҡ актуаль ошо шиғырҙарҙың. Бейһәләр матур итеп бейҙәр, башҡорт бейеүҙәре, төрлө халыҡ бейеүҙәре, әлеге йәштәр өсөн бейеүҙәр, барыһы ла талантлылар. Бына һоҡланып ултырамын. Йыл һайын ҡатнашыусылар конкурстың төп девизын иҫбатлай. Һәр бала йондоҙ булып балҡырға хаҡлы. Киләсәктә ысын артистар булып китерҙәр әле. Әлегә уларға уңыштар. Тәүге турҙы һеҙгә күрһәттем. Ҡатнашыусылар менән таныштырҙым. Йәш йондоҙҙарға уңыштар. Искәндәр Юсупов, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.